Bonjour, j'ai préparé aujourd'hui besboussa ou gâteau à la semoule et à la noix de coco. Vous allez trouver les ingrédients écrits en bas de la vidéo et restez avec moi pour commencer la recette. السلام عليكم. اليوم عدلت البسبوسه او الكيك بالسميده والكوكو او جوز الهند. المقادير مضبوطه مكتوبه اسفل الفيديو وبقوا معايا باش نبداو الوصفه. J'ai commencé par préparer le sirop. J'ai mis dans une casserole 150 g d'eau. J'ai ajouté une grande cuillère de citron pour éviter que le sirop cristallise. Et j'ai ajouté également 100 g de sucre. اول حاجه بديت بها هي حضرت ال sirop. عملت في واحد الكاسرونه 150 غرام ديال الماء، زدت عليها 100 غرام ديال السكر وواحد ملعقه كبيره ديال عصير الليمون باش هذيك ال sirop ما يتحجرش. J'ai mis 4 œufs dans un saladier وعملت 4 ديال البيضات في واحد الإناء. J'ai ajouté 120 g de sucre وزدت عليه 120 غرام ديال السكر. Et j'ai fouetté les œufs avec le sucre وطربت بيضات مع السكر. J'ai ajouté 180 g de fromage frais à la vanille. Vous pouvez le remplacer par le yaourt. من بعد زدت 180 غرام ديال الجبن طري اللي منسم بالفانيلا، يمكن لكم تعوضوه بالياغورت. J'ai ajouté également 100 g de l'huile de tournesol وزدت 100 غرام ديال الزيت ديال نوار الشمس. Et j'ai fouetté légèrement وطربت غير هكذا خفيف. J'ai mis un peu de la vanille وزدت شويه ديال الفاني، une pincée de sel وقبصه ديال الملح et une petite cuillère de levure chimique وملعقه صغيره ديال خميره الحلويات. Et j'ai ajouté aussi 90 g de la semoule moyenne, عملت 90 غرام ديال سميده متوسطه et 90 g de semoule fine ou 90 g ديال سميده رقيقه et 50 g de la noix de coco râpée ou 50 g ديال الكوكو. J'ai bien fouetté وطربت مزيان هادشي كامل مع بعض. J'ai versé la préparation dans un moule qui fait 29 cm sur 19 et je l'ai fait cuire au four préchauffé à 180 degrés. خويت الخليط في واحد الصينيه اللي فيها 29 سنتيمتر على 19 ودخلت الطيب في الفرن مسخن على 180 درجه. J'ai ajouté 2 grandes cuillères de l'eau de fleur d'oranger sur le sirop refroidi. زدت جوج ديال الملاعق كبيرة ديال ماء الزهر على ال sirop من بعد ما برد. Et j'ai arrosé la besboussa chaude avec le sirop froid و سقيت البسبوسة سخونة بال sirop اللي بارد. J'ai versé tout le sirop، خويت عليها ال sirop كامل. J'ai décoré avec la noix de coco râpée وزينت بالكوكو et j'ai laissé la besboussa absorber le sirop pendant 4 heures وخليت البسبوسة تشرب هذاك ال sirop تقريبا واحد 4 ديال السوايع. Après, j'ai coupé besboussa et je l'ai mis dans des caissettes ومن بعد قطعت البسبوسة وعملتها في كويرتات. On arrive à la fin de la vidéo. J'espère qu'elle vous a plu. Je vous dis au revoir et à bientôt. وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى أن الوصفة تكون عجبتكم. كنقول لكم شكرا وبسلامة.